Maayong adlaw sa inyong tanan mga idol. Ako di si Arnel Takulan pero gustong madato maong tara uban ko. So karong adlaw kay human na ta karon og live magluto daw gatong para paniud to. Tara uban ko. Let's go. Samtang gaprito pa to, magama tawag greens na to. Let's go. O tara, mga anta. Daghang salamat sa paglantaw guys. O ako di sa Arnel nag-ingon nga magamping tang tanan kay layo-layo pa ta og padulngan. Let's go.